Zawlnei Isai bung 21, chang 1-a inthoka chang 17 chen. Babulon tluk ding puong. Tuipui thlaler phurrik chu sim rama thlivir a fe thlengin thlalera inthok le ram ṭium taka inthok chun a hung i, inlarna khirkhan tak el ka kuoma inhriettir a ni tah. Vervek taka thawtu chun vervek takin a thaw a, rawktu chun a rawk a. Hang fe ro, aw Elam mihai, inhuol ro. Aw Media mihai, an inrumna po po chu ka sukbo vawng tah. Chuleiin ka kawnghai hi natna nasa takin a sip a, nuhmei nauha natna angin natna nasa takin a mi man ta a. Ka hriet phing le na ka ti a, ka hmu phing le ka bei a dawng a, ka lungril hi an thuk hlawp hlawp a, ṭitnain a mi suklau a, ka nghakhla hlak zan kha ka ta dingin ṭiumah an chang a. Dawkan chu buotsai la, ralvengtu chu invengtir la, fa indawn ro, mi lienhai, tho unla, tho unla, phaw kha hriek nal ro. Lalpa chun ka kuomah hieng ang hin a hril a nih: Fe la, ralvengtu invengtir rawh, ama chun a thil hmu chu hril raw se, tiin. Chun sakawr chungchuong, a kawp peia chuongna tawlailir, sabengtung tawlailir le sanghawngsei tawlailir ka hmu a, ngun takin a ngai kiu a. Chun ama chu a khek a, Sakeibaknei, ka lalpa, suna chun ralveng buk chunga hin ka ngir rawp a, zantin ka vengnaa hin ka ṭhung a nih. Ngai ta, hi taka hin mihriem pawl, sakawr chungchuong, a kawp peia fe an hung i, tiin. Chun ama bawk chun a dawn a, Babulon khuo chu a tlawm tah, a tlawm tah. A pathienhai lem siemfawmhai po po chu hnuoiah a suknawi tah, tiin. Aw ka bu vuoksa, ka hri zawla bu, sipaihai Lalpaa inthoka ka hriet, Israel Pathien chu in kuomah ka hril cheu a ni hi. Edom chunga thupuong. Duma phurrik chu miin Seir tlang inthokin an mi ko a, Ralvengtu, zan a sawt tam, ralvengtu, zan a sawt tam, tiin. Ralvengtu chun, Zingkar a hung ni ding an tah, zan khawm. In indawn nuom chun indawn ro, ngha kir ro, hung kir nawk ro, a ta. Arabia chunga thupuong. Arabia ram chunga phurrik chu. Arabia rama ram hnuoia riek in tih. Aw Dedan, mikhuol inzin pawlhai, Tema rama umhai, dangchar kuoma chun tui hung chawi ro, ka tlanhmangpa chu bu an hung pek a. Kawlhnamhaia inthokin, kawlhnam phawisahaia inthokin le, thalngul kuoisaa inthok le, indona nasa taka inthoka tlanhmang an ni si a. Lalpa chun hieng ang hin ka kuomah a hril si a: Inhlawfa kuoma tiem kum khat sungin Kedarhai ropuina po po chu bo zo vawng a ta, thalkap mi, Kedar thlahai laia mi, mi hrat tak la um sunhai chu tlawmte ning an tih. Lalpa Israelhai Pathien chun chu chu a hril ta si a, tiin.